Hi guys! So ngayong araw nga ay maghahanda tayo dahil kaarawan na ni nanay. Kahit hindi man marami yung handa, basta healthy, sama-sama, at masaya, okay na kami doon. Dito nga ay bibili ako ng mga kakailanganin para sa mga ihahanda namin. Pagkatapos ko nga makuha lahat, ay nagbayad na ako, tsaka umuwi na. October 30 pala ako namili. Para pagka October 31, ay magluluto na lang kami. So, nakisuyo nga ako sa kaibigan ko na doon na lang sa kanila magluluto. Kasi nga, hindi alam ni nanay na may niluto pala ako para sa kanila. Nang kolekta na din pala ako ng mga greetings from my friends sa FB. Kasi kukumpel ko tsaka ipapanood ko kay nanay. Ano naman alam? Ha? Salamat gila sa kalbo ko nido. Kalbo nga, ikaw na talaga. Sige ah. Pagkadating ko nga sa bahay ay tinawag ko na agad si nanay para isagawa yung sorpresa. Hello. Hindi. Happy birthday! Birthday to kam para sa imo kag stay in good health. Hindi sa pakakil kay Glenn na kay dako na sa lawayon pa. Happy birthday! Tita, happy birthday and God bless and enjoy your day. Hi, Tita! Your pinakagwapa and pinaka-healthy na hinablos. Happy birthday! Wishing you more birthdays to come, good health, and a happy life. Kagtani, gaan ka pa ni Lord sa malawid pa nga kabuhi, kag kakusog, kabaskog, to face all the struggles and problems in your life. I know you're strong enough to face them all. Always take care of yourself. Okay? And be happy always. Bisa ano pa nga problema ang maabot sa life. Happy lang dapat. Stay pretty, stay beautiful, stay gorgeous. We love you. Happy birthday! So, hi Tita. Happy birthday gali and wishing you all the best and more birthdays to come. May God bless you always. Happy birthday to you. Happy birthday, sister. More birthdays to come. Good health la permi. God bless. We love you. Hi ta, mga hapon. Happy birthday Talia. God bless you always ta. Have a good day. Enjoy mo lang imo birthday ta. Kag ari maglawig pagitang imo nga kabuhi. Kag salamat gid sa pagbantay kag paggabay kay Buddy. Nang more birthday to Comsta, tapos halong lang get per me. Bye ta, happy birthday. Good morning tita. Happy birthday. Tay adlaw magali. So may God bless you. Enjoy lang yung mga adlaw ta. Kag si Buddy ta isa gini ka ehemplo sa amon nga malalangit ka board yung puli pa. Pero okay na ta kay mga importante man. Kag ta ang inapalihog ko lang may lumpia ta baka naman. Ita. Enjoy your day. God bless. Hi bud, mga pon. Nang birthday lang ni Mama Subong. Just wanna greet niya si Mama mga birthday. Kag more blessings to come. Kag sa imo kadlawan subong nga babalo ko na si imo nga may God bless you kag your family together with your good health kag more blessings to come, as well as kabalo ka man nga bata mo si Glenn is sana na sa board mate naman niya daw ito na naman. Happy birthday ta. God bless. Thank you. Hello tita. Good morning. Happy birthday. Enjoy your day. Hi Talia, I want to greet you happy birthday and I wish you all the best. Enjoy your day and more blessings to come and more birthday to come and more ugtas to come. Ganyan. And Tita, amping ka always, hindi ipagubay mo kagalingon and I know nga hindi kang pababayan ni Chan ka. I want to say thank you sa tanan nga mga blessing yata mo sa kon ka. May God bless you always, Tita. Bawi na lang ako next. Bye-bye.
Tita, may adlaw. Happy birthday, tita. More birthdays to come and enjoy. Hi Tita, happy birthday. Wish you all the best in life and continue being a supportive and loving mom. May God bless you and keep you safe always. Happy birthday. Hello tita, happy birthday. Bless na bless ko si Chan Chan kay ikaw ang nanay niya. God bless you. Happy birthday, ta. Happy birthday. God bless. Good morning, happy birthday Tita Leia. God bless. Hi Talea, mayong hapon. Happy birthday. Simo, God bless you. Wish you all the best. Halong lang for me, kabay pa Malawi ka pa di sa kalibutan. Kagali sugid ko ta si Buddy. Way kakaunutan sa boarding house. Yun, ara lang, thank you. Happy birthday Liwat. Nagpapasalamat nga ako sa lahat ng nagbigay ng message at nag-greet kay nanay. Nagpapasalamat din ako, especially sa Nalagon Borders, sa mga boardmate ko dyan. Salamat sa inyo. Nag-greet kayo, nanay? Ay, happy birthday kayo na, Lia. Ay! Yan lang. Salamat sa pagsama.